kurobo konyi guchese chiamate ao ayo miorogongorwa gusim nitkure goro ni gabeta kunyara gokonya amate yemo kurwa chinse musiri chianya libari chache abwasabeta kunyara kubakanira ebili yechisiringi chiribu emyemo abwasumancho ya obo aberga kunyara kobera senkindwa sege kasengencho yamate yo yabire kunyara gutwara bokongu aso kunyara gwakane bili ya nyagitari ayo kirarenge okwano ni gobabete bakunyara kumwakira ngambi ya munaso kunyara kwimukiye gitambo kirekyo nabo sibabete bakunyara kumusabanga agendere gutwara omoyo oyoyo kuri mbiya muno aso mu amchero kengo nyamane asa maya to kore mane ntwa bwatenjira mutura maye na utwa kumito kwijana lakini karo mugambira jete kagubirubito nanda mane otokonyire tukurro musi gutwata mona ore tere yuminto asoko mona agnane kuri mbiya muno mugambi totika okandro konya abande bajandi tubunantu nja samarieta ngoro gutarita keru nje ubwenge njengora ni nambiya muno nande mbiya muno kyare twari ngese gisunte tutamati nankaitoko genda nkaitoko tumusigo murito oyo gendete usoyo bantu tukoga maremu mwana uno yoito neru mutangi utasumuki lakini neru mwana twasemeretie okosemeri kwitu gwensi lakini nyasaye no neru muirire ani nyasaye neru metenge kya muirite lakini aso mwana oyo go maeno bakongwa ngaso muki oyo gwango bakongwa bonene titwabwate busina maega ekene nyasaye otororeira mabira ototomeire liraika liaye nchendo chene liraika kiagera igatonye to muki una liraika akara mabira aro akatokonya aso bwenga agatokonya agaturusie gesunte imo maene no muntu mutakwanire lege sunte imo aturusie so maene twabwate njirinde yonsi ntubwati kende igotomenyete igo ntubwati semiende yonsi lakini yasaga tukumiria kialiaye obire kagotokonya igotokoira ni umwisi mwito mbiya mono nande mbiya mono nyasaga kubeka oro nanda kurende na igiogo chikoba kango nyorore umane none katiga kubwatisi asa marieta Cliff Machoka tigangirire bageri gwakira umugambi joeri okemwa mbiya mono asokota ne family omusigo lenga na woro morito e family ta onya gote na yoka ekore ase bili ya nyagitari twatere mbiya mono asomo chimigo okemwa okirire bili bono amatanga yana na twari tonebeka abe bwangu asinge cyumusigo ogusubira ase umugambi okengo tigante benga nko iguturengo konyare bona twerorere. All right, mbiya mono kegima mwancho mo